Iya, halo guys, balik lagi. Yo guys, balik lagi di channelnya Bang Anjay. Jadi untuk kali ini guys, kita akan ngetrip tepatnya nanti malam jam 7. Jam 7 kita akan ngetrip bareng 3 teman kita yang kali ini dia masih kerja, belum pulang. Jadi jam 7 kita mau ngetrip bareng-bareng ke suatu tempat guys ya. Nah, dan kita sudah prepare barang-barang semua guys ya. Ada ini kamera nanti buat dokumentasi, terus nih tripod, HP. Sebenarnya ada Gorilla Pod. Gorilla Pod sudah pasang nih kan. Terus ada wow, catatan guys ya. Oh, tapi jangan dibaca, oke? Terus itu ada gas, kompor, nesting, sama ini sleeping bag 4. Sleeping bag 4. Terus nanti itu juga ada tikar mendong sama tikar biasa guys ya. Tempatnya itu kayak seperti joglo gitu guys ya, kayak seperti joglo. Jadi kita nggak perlu kayak apa ya, kayak bawa tenda itu nggak perlu, kita cuma bawa sleeping bag dan ya seperlunya saja gitu. Nanti misalkan ada yang kurang seperti apa, gelas, terus konsumsi, sama satu lagi itu piring ataupun sendok, nanti ya itu gampang lah ya nanti, karena kita kan berempat jadi dibagi. Kalau saya emang tugasnya bawa apa, nyewa ini sleeping bag dan segala macem sudah selesai clear, tinggal teman-teman nanti yang mempersiapkan guys ya. Jadi sampai jumpa nanti ya guys ya jam 7, oke? Oke coy, jadi kita sampai di toko, kita belanja konsumsi nih teman-teman kita nih, ini orang-orang ya. Gelap orang-orangnya gelap. Pak Anang, ini Pak Anang. Nih guys, untuk belanja. Ini no. Sekiran kira gue mie goreng orang. Aku mie goreng. Kue ya, iya bang. Ya, mau kopi ki wong siji loro. Karo sesuk esuk. Bener. Kopi wong siji loro karo sesuk esuk. Iya. Gini aku. Kita sudah sampai di puncak tertinggi Gunung Kidul coy. Nah ini cahaya sahabat, tolong cahaya sahabat. Bersama orang padunya aja nih, anjir kok. Ini adalah pemandangan dari atas yang nggak kelihatan kalau dari kamera. Kondisinya cukup kabut dan sekarang jam 9 lebih 5 menit. Kondisinya sangat kabut bos, tidak terlihat apapun. Kondisinya kabut, dingin, dan yang saya apa namanya, yang saya lihat itu adalah kondisi sekarang berbeda dengan kondisi yang dulu. Cahaya sahabat, tolong cahaya sahabat. Tolong cahaya sahabat. Oke, nah kondisinya jalannya beda ya. Kondisi jalannya udah beda. Sekarang udah full cor blok dari bawah sampai atas full. Dan kalau misalkan kalian tidak istilahnya tidak kulina tidak terbiasa naik dengan jalan kaki, kalian bisa menggunakan motor langsung sampai atas, parkir di atas. Kompornya weh. Misteri tentang teka-teki sendal ini. Ini sandal ini yang nesa win. Ngapa sih? Kau mau ngomong seseorang. Orang tua. Berarti antara cewekmu atau mantanmu. Sopin. Jujur win. Kayak mau kayak tekeri. Kesaksian ya sandalnya. Ini berarti orang. Selamat pagi duniaku, cintaku semuanya. Hari ini jam 5 bro, jam 5. Dan kondisinya masih kabut ya.
cintaku masih terhalang kabut. Saya mau tunjukkan kepada kalian semua betapa indahnya jam 5, betapa indahnya jika kita bangun pagi, coy. Jingga menyala warna langitnya saat fajar. Tangi des, tangi des. Saat Raketok itu jam 5 ya. Oh, mantap ya. Ini jam 5 ya, jam 5 ini masih sangat matang, fajar sekali. Kondisinya kabut. bacot. Bro, tangi bro. I'm following your lead, I'm following this feeling. I'm conquering the spirit, I'm busting through the ceiling. I'm following your lead, I'm following this feeling. I'm conquering the spirit, I'm busting through the ceiling. I'm following your lead, I'm following this feeling. I'm conquering the spirit, I'm busting through the ceiling. I'm following your lead, I'm following this feeling. Conquering the spirit, I'm busting through the ceiling. Busting through the ceiling, busting through the ceiling. I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering the spirit, I'm busting through the ceiling. I'm following your lead, I'm following this feeling. Conquering the spirit, I'm busting through the ceiling. Busting through the ceiling, busting through the I'm following your lead, I'm following this feeling. Conquering the spirit, I'm busting through the ceiling. Following your lead, I'm following this feeling. Conquering the spirit, I'm 1, 2, 3, go! Jangan lupa like, comment, dan share, subscribe. Thank you for watching. See you next time.